Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqduimaf yadzaw-eu 12-anr dzaw ma. Arbar heu-anr hawsher. Aqbur aqli deuq aqjeq arbar mawrlar-eu nya? Aqjeq janr taq-euq nga laer noeq nya aqlizaq heu-aq. Arbar heu aqjeq garkawv nya laer nymr saqlaqma gui maeqnaeq ma. Aqbur aqli deuq yanr par narhaq taq lawq de. Artuq-anr uicuiv maeqpar naeq-eu paq nga. Argan gan tiqjawr-iq maqpar le nga. Narhawr tuvpuq taq-euq gar hawsher. Irnov sheuq parbi tuv gaq nmr, yawkawr-aer maeqpar paq nga. Aqjeq janr taq nga nya aqbur aqli deuq-or. Artuq heu aqjeq janr nae tuvpuq taq nga jer uqduq bae. Aqduimaf sanqbof heugar garkawv ghaq jov-aer taq nya laer yanr par tiqpov par gui nae narhaq ma. Artuq-anr uicuiv maeqpar naeq-eu paq nga. Argan gan tiqjawr-iq maqpar le nga. Narhawr tuvpuq taq-euq gar hawsher. Irnov sheuq parbi tuv gaq nmr, yawkawr-aer maeqpar paq nga. Iqnan aqdui yadzaw sanqbof armawr-aq, eu laer aer-eu sanqbof armawr heumawr mae. Eu laer aer sanqbof armawr heumawr nga ter pyeuf mae lawq. Nga ter eu yawhuiq mawr, eu yawnyir mawr pyeuf mae. Sanqbof armawr heugar aqduimaf aqjox dzaw nga, aqjox-aer bof nga gui nga laer maeqhu paw gui tsaf dzaw tsaf ghae ma. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, irnov sheuq parbi tuv gaq nmr laer mae. Dawq uqdzan sheuq pyeuf mae. Khoermirnae sanqbof armawr heugar yawmuir paq aqduimaf dzaw nyani tiqkawv lof-aer par dzaw geuf ma. Irnov sheuq parbi tuv gaq nmr, sheuq, sheu, eu, eu, sheu, sheuq. Irnov sheuq parbi tuv gaq nmr. Nymr pov-aq, aqduimaf banqkeuv lafkhoer anr-eu sanqbof armawr deuq dzaw-eu jeq pyeuf ma. Banqkeuv lafkhoer anr sanqbof armawr deuq aqbur aqli deuq yawmuir yagui nya bof nya sanqbof armawr deuq pyeuf mirnae, saqlaqma gui maeq gar yawmuir par narhaq-awr nae guicaw naeq gar noeqtmq ma. Ardanqbae ngae saqlaqma jeqhu tiqpov gui maeqnaeq ma. Sheuq, sheu, eu, eu, sheu, sheuq, sheuqghaq, eu, jeu, jeuq, jirjeuq, eu, deu, deuq, shaqdeuq. Aqduimaf banqkeuv yawzaq keuv-anr jeqhu gui dzaw ma lawq. Saqlaqma narhaq yawmuir par guicaw-awq. Sheuq, sheu, eu, eu, sheu, sheuq. Nymr pov banqkeuv yawhuiq keuv par gui dzaw ma. Eu, sheu, sheuq, sheuqghaq, eu, jeu, jeuq, jirjeuq, eu, deu, deuq, shaqdeuq, shaqdeuq, deuq, deu, eu, jirjeuq, jeuq, jeu, eu, sheuqghaq, sheuq, sheu, eu. Aqbur aqli deuq heu yawqha yawqha gui nya lar khoerkeuvni yawmuir par gui dzaw bof dzaw-awq. Iqnan aqdui yadzaw dawq gardanr-aq, paq nga laer sanqbof heumawr mae. Paq nga laer-awr sher aqbur aqli deuq. paq nga. Dawqgar danr pyeuf mae. Banqkeuv heugar lafkhoer-anr sanqbof armawr heudeuq-aq, aqbur aqli dmqmaq nae dzaw dzeur bof dzeur yaf gui dzeur yaf sanqbof armawr deuq lafkhoer anr-eu deuq pyeuf mae. Khoermirnae aqbur aqli deuq yawqha yawqha ciqcurni tiqpov nuima lafkhoer nae guihaw-awq. Jir nar-aq yawlaw law laer tersar guidof guidof-aer guihaw-awq. Nymrbav saqlaqma nae tiqkawv lof-aer guihaw ma. Lartaer taeq-awq, lartaer taeq-awq, arlawr tae lar nga. Arlawr teumawr diqsaef paq nga. Maqlav laer diqsaef taer taeq paq nga. Nymrbav aqbur aqli nawmaf deuq taef tiqpov par guihaw-awq. Nymrpov aqduimaf sanqbof bofdzaw ma. Maeqhu paw tiq hmq lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar-aq, arkawv kawv tawf-awq. Aqduimaf ghawqmya pov jir mrdzaw laf-euq mirnae siqnya ma-aer lawr, khoermirnae aqbur aqli yawqha jeqhu kawv tawf haw-awq. Tersar khawf guidof guidof-aer kawv tawf haw-awq. Jir nar-aq saqlaqma nae kawv tawf lof durler nga lor laer tiqpov par haw ma. Nymrpov-aq, eu laer aer-eu sanqbof armawr heugar bofdzaw ma lawq. Eu yawhuiq heubov aqjox bof nga laer nae aqduimaf haw kar-eu. Eu yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Eu yawnyir bof-aq heulof bof mae. Sanqbof heu nyiq mawr yawpar bofdzaw nya-euq nar-aq, lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq khawf ghawqmya pov bofdzaw guidzaw-awq. Euleu, seuq, saqdeuf, tiqteur, arjeuq, darleur, meuq. Maeqhu paw tiq hmq aqduimaf par janr dzaw ma. Armar paw biftaq-euq arbof nyiq bof lafkhoer tsaq-eu bof tser-awr arkawv khoertav bof-awr laer taq mae lawq. Heugar aqduimaf dawqcaev tiqcaev bifnaeq taq mae. Dawqcaev heugar maqbof byanni jav yaf sanqbof armawr tiq mawr jav-eu mae. Aqgeu mawr tsaq nga laer gardzer paw jav-eu heu nyiq mawr lafkhoer tiq mawr yurnaeq nga bof-anr jeq pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha yawqha jeqhu janr haw-awq. Saqlaqma nae janr taq-euq naeq-aer dur nga lor laer tiqpov par daeq dzaq haw ma. Aqma armiq-anr euq nga. Maqteuv-aer jawrlawq. Aqli-euq seuq yayeuf mae. Aqif tiqteur urmir-a. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, daqter da nae-aer nga ter shiqter yurgawv-awr bof-awr. Lafnyir paw gar daqter da laer tiqbof bof dov taq-euq mae lawq. Nar banqkeuv yawbae keuv lafkhoer boftaq-euq nga ter-awr ciq ter heu laer yurgawv nae, heupaw tersaq jawr dovlar nya laer bof-anr haw-awq. Ardanq bae hmq yawjeq mqjeq janrmaeq taq-euq mae. Da heu-awr, eu terghanr laer jawr nga jawr, deur laer tersaq dovlar mae lawq. Heulof durni-eu gar laf-euq paw jav heudeuq khawf bof-anr haw nae tersaq guideuq haw-awq. Jir nar-iq saqlaqma naeq-aer daeqdzaq haw ma. Deuq, deuv, deuq, deuq laer dovlar-eu mae lawq. Nymrpov aqduimaf uqshoe saqlaqma nae guidzer-aq garkawv khoergar tiqkawv lof par ganr nae arsaq saq ma. Artuq-anr uicuiv maeqpar naeq-eu paq nga. Argan gan tiqjawr-iq maqpar le nga. Narkhawr tuvpuq taq-euq gar hawsher. Irnov sheuq parbi tuv gaq nmr, yawkawr-aer maeqpar paq nga. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae, par tanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.